When the Buddha lists the factors for awakening, he starts with mindfulness. You remember why you're here. You're here to find happiness that's harmless. And you're going to meditate for two reasons. One is to gain some peace of mind, some calm. And the other is to gain insight. You get the mind quiet so they can see things clearly and start asking the right questions. And the Buddha has you start with the factors for awakening that are more energizing. Analysis of qualities, persistence, rapture or refreshment. Because as the mind calms down, if you start out calming it down, it's very easy to put yourself to sleep. So first you have to energize yourself, thinking about the work that needs to be done. We're not here just to rest. We're also here to figure out what in the mind is skillful so we can develop it, and what is unskillful so that we can let it go. That requires some discernment right from the beginning. The Buddha is basically showing you in these factors for awakening how you move from mindfulness into concentration. There has to be some insight. There has to be some appropriate attention, asking the right questions. And then when you figure out what your mind is doing that's skillful and what's not, then you can move on to persistence, put forth the effort to encourage what's skillful, discourage what's not. And there should come a sense of refreshment as you're able to do that. That refreshment is your food for the practice, gives you energy. It's your energy drink. Some people have it in a very mild form, other people have it in a very strong form. But as long as you feel refreshed, alert, active, energized, you've got off to a good start. Then you come to the factor of calm. Once the body's been energized, you want it to calm down. When the mind has been energized, you want it to calm down. Because it's when it's calm, that's when it can see things clearly. And when we calm things down, it's not just a matter of deflating the energy that we've amassed so far. Because after all, to get the mind into good concentration, you have to be glad you're here. So there has to be a sense of refreshment. But you want to be more focused, less scattered around than it has been. If you're going to calm the mind, calm the body, you have to realize the extent to which you fabricate your experience of mind and body. In other words, influences come in from your past karma, and you shape them into how you experience your body, how you experience your mind right now. So you are playing a role. It's not just that you have to put up with whatever's there. You have to look into, well, how am I shaping this in a way that's not as good as it could be? But right now, how do I shape it in a way that calms things down? And the main shaper of the body, the Buddha said, is your in and out breath. So, what kind of breathing would calm you down? You might try in short and out long to calm you down. Or in short, out short. You can think of the breath coming in very easily. You don't have to pull it in very hard. In fact, you don't have to pull it in at all. Just allow things to flow smoothly and freely inside the body. Think of all the energy channels in your body opening up. So whatever movement of breath there is, it goes easily. You don't have to push the breath or pull the breath. It flows on its own. It's like when you dig a ditch. There's water running down the ditch, and then you dig another ditch off to the side. You don't have to push the water into the side ditch. The water goes on its own. So you open up the channels in the body, and the breath will flow. And the fact that it flows smoothly, it makes things more calm. You might even get to the point where the breath seems to stop. Not because you're forcing it to stop or because you're suppressing it. It's just that the breath energy in the body seems full enough that you don't feel any need to breathe. It's actually painful to breathe sometimes when the mind is settled down like this. And that way things in the body begin to calm down.
As long as you still feel a need to breathe, keep on breathing. But if it feels laborious to breathe, you can stop. Don't worry about fainting or anything, because if the body needs to breathe, it will breathe. That's how you calm the body down. As for calming the mind, the Buddha says the two things that shape the mind are feelings and perceptions. So you try to breathe in a way that gives rise to feelings of ease, feelings of pleasure, to give some energy, to help make sure that you're glad to be here. Because as I said, the Buddha said one of the important parts of having the mind in concentration is it has to be glad to be here. If it's not glad to be here, it's going to go off someplace else. But if it feels good inside, you realize that what you're doing here is something good. Then you create a feeling of well-being in the mind. Ajahn Geoff used to emphasize this point a lot. He said when you start meditating, try to develop an attitude of conviction, an attitude of confidence, that what you're doing here is really good work. So if any voices come into the mind saying, there are other things you have to do right now or things you would rather do right now, you have to say no to them. And to say no to them, effectively, you have to feel really good about being here. So part of that is, of course, making the breath feel good. Another part is making sure that you have some bright view about what you're doing. If the mind is worried about the future, tell it. You don't know what's going to happen in the future, but you do know whatever happens, you're going to need mindfulness, you're going to need alertness. You're going to need to use the powers of concentration and discernment. And where are you going to get those? Well, by focusing on the breath. So come on back. Perceptions like that calm the mind down. Feelings like that calm the mind down. As for perceptions, look at how you perceive the breath. What images do you have in mind as the breath comes in, as the breath goes out? Where is it coming in? When it comes into the body, where does it flow? When it goes out, where does it go? And try to make sure you have a perception that it's very easy to breathe. This is one of the reasons why we think of the breath as a whole body process. Because if you just think of the breath coming in and out through the nose, those are two very tiny holes. And to get the breath through those two tiny holes into the whole body takes a lot of energy. But if you tell yourself the breath is waiting at every pore, happy to come in if you just let it in, that perception changes things. So you calm the mind, sometimes thinking about reasons why you should be here. Use those perceptions, and then sometimes use the perception of what's going on in the body, what's going on in the mind right now, to help calm you down. So you're not just suppressing things to calm them down. You give the mind and the body a sense of refreshment first. And when they've been well refreshed, then it's very natural for them to rest. So you give them a good place to rest, but you're always alert. You're not resting to the point of falling asleep. You're alert, you're mindful. You're ardent to try to see even the slightest bit of stress, slightest bit of disturbance, either in the body or in the mind. And try to figure out what to do about that. So you can let it go too. This way the mind gets more and more calm, moves more and more into concentration. Calm basically is a quality of ease and well-being. The concentration is when you're really focused. Things are very solidly centered right here. And they're going to be centered well because you've created a good place to be. Through the way you breathe, through the feelings you focus on and the feelings you create, and the perceptions you create. Again, it's not the case that you have to just put up with whatever you have. You're using these things already, perceptions and feelings, the way you breathe, to shape your experience. So it's simply a matter of learning how to do it well. Do it in a way that makes the mind inclined to want to be more calm, inclined to be more centered. As I was saying this morning, the Buddha said there is no happiness other than peace. This is the direction we go.
force the mind. You don't really force the mind to be peaceful. You give it good reason to be peaceful. You're satisfied with good breath energy. You're satisfied with good ways of talking to yourself, good ways of perceiving what's going on in the breath, going on in the body, going on in the mind. The mind will want to settle down with a sense of ease. If there are any voices in the mind that are not inclined to ease, well, remind yourself, and here's another perception. Your mind is like a committee, lots of different people in there. And you don't have to listen to every voice that comes up in the mind. But right now, listen to the voices that are in line with the Dharma. As for the other voices, you can ignore them. If you stay in line with the Dharma, then you're on the path in the right direction, path to the end of suffering. It's a good path to be on. พวกเราเคยได้ยินว่าการภาวนานี่มีสองอย่างมีสมถะกับวิปัสสนาสมถะก็ทำใจให้สงบวิปัสสนาก็การทำให้เห็นแจ้งเห็นจริงก็เลยมีคำถามว่าใจของเราต้องสงบแค่ไหนจึงจะทำวิปัสสนาได้หรือจะทำวิปัสสนาเลยโดยไม่ต้องมีสมถะก็ถามแบบนั้นแต่ไม่เคยมีคำถามแบบนี้ในสมัยพระพุทธเจ้าคือที่พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนว่าสมถะคือวิธีภาวนาอันหนึ่งวิปัสสนาเป็นวิธีภาวนาอันหนึ่งท่านสอนว่าสมถะเป็นคุณธรรมของจิตวิปัสสนาเป็นคุณธรรมของจิตที่เราต้องอบรมต้องทำให้เจริญแต่ทางที่ดีสุดก็ให้มันเจริญพร้อมกันโดยการทำสมาธิถ้าบอกว่าใจจะเป็นสมาธิได้ต้องมีคุณธรรมสองข้อนี้แล้วต้องมีอยู่บ้างถ้าหากว่าเราพยายามทำจิตให้อยู่กับอารมณ์เดียวมันก็เป็นสมาธิไม่ได้แต่ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจในเรื่องของจิตมันยากที่จะให้มันลงได้บางคนก็ลงง่ายหรอกก็ไม่คิดไม่อ่านอะไรได้กลายเป็นสมาธิหัวต่อไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรที่จะมีสมาธิมีสัมปชัญญะความรู้ตัวต้องมีความเข้าใจว่าใจที่ลงนั้นใจที่อยู่ในปัจจุบันนั้นมีอะไรบ้างคือการที่เจริญทั้งสองข้อนี้ท่านบอกว่าถ้าว่าเราอ่อนในสมถะก็ไปหาคนที่เขาแก่กล้าแล้วถามทำยังไงจึงจะให้ใจของเราตั้งมั่นทำยังไงจึงจะให้ใจของเรารวมเป็นหนึ่งการตั้งมั่นก็ให้อยู่กับอารมณ์เดียวต้องเลือกอารมณ์ที่ดีอารมณ์ที่เป็นที่น่าพอใจส่วนมากท่านจะแนะนำให้ใช้ลมนี่เพราะเราแต่งลมเป็นหลายอย่างได้ลมที่จะทำให้มีกำลังก็มีลมที่จะทำให้พักผ่อนก็มี
ลมที่จะคลายความเครียดก็มีแล้วก็ดูว่าจิตใจของเราร่างกายของเรามันต้องการอะไรบ้างในขณะนี้เราก็แต่งลมของเราได้อย่างเช่นเราเพลียหายใจแบบไหนจะให้มีกำลังถ้ามันเครียดอยู่หายใจแบบไหนจะให้คลายความเครียดนี่ถ้าว่าเราอารมณ์จะเป็นที่พอใจแล้วใจของเราก็อยู่ได้แทนที่เหมือนแบบพ่อครัวที่รู้จักปรุงอาหารพ่อครัวก็ทำงานให้พระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าแผ่นดินก็บางทีก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาแต่พ่อครัวต้องเป็นคนช่างสังเกตเวลาเอาอาหารหลายอย่างมาให้พระเจ้าแผ่นดินกินสวยมันจะสวยแบบไหนชอบเค็มและชอบหวานชอบเปรี้ยวพ่อครัวที่ฉลาดก็จะทำแบบที่ชอบนะฮะมันไม่มากอย่างพระเจ้าแผ่นดินจะได้พอใจพ่อครัวจะได้รางวัลที่จิตของเราถ้าว่าเรารู้จักเลือกอารมณ์ที่เป็นที่พอใจของเราจะได้รางวัลก็ความสงบที่นี้จะให้มันเป็นหนึ่งเรียกว่าให้ความรู้ของเรารู้สึกว่าเป็นหนึ่งกับลมหายใจพอหายใจสบายแล้วนึกถึงลมในส่วนต่างๆของร่างกายมันเชื่อมกันหมดลมหายใจกับลมที่เล่นประดามเส้นประสาทมันก็เป็นธาตุอันเดียวกันเราทำความรู้ให้มันทั่วตัวแต่นึกถึงว่าลมที่สบายนั่นที่เราหายใจเข้าหายใจออกมันเล่นไปตามเส้นประสาทตามกระดูกสันหลังออกขาตามไหล่ออกแขนทุกส่วนในร่างกายตาสมองทุกส่วนมีลมเท่านั้นเป็นลมสบายทีนี้พอนึกถึงทุกส่วนความรู้ของเราสัพพัญญะของเรามันจะเต็มตัวใจของเราจะเป็นสมาธิที่มั่นคงมันรู้สึกว่ามันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่ใช่ว่าเราอยู่ในส่วนหนึ่งของร่างกายลมก็อยู่อีกส่วนหนึ่งลมก็มีรอบตัวเราเหมือนเสื้อผ้าที่เราใส่เพราะฉะนั้นทำความรู้สึกให้มันทั่วตัวรอบตัวเราใจก็จะกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับอารมณ์นี่ผลของสมถะส่วนวิปัสสนานั้นคำถามที่ควรจะถามนะว่าเราจะเข้าใจเรื่องสังขารยังไงเราจะรู้สังขารรู้แจ้งในสังขารทำยังไงการเข้าใจในสังขารท่านแบ่งออกเป็นหลายประเภทเช่นมีขันธ์ห้ามีรูปเวทนามีสัญญามีสังขารมีวิญญาณนั่นก็สังขารเรียกว่าขันธ์ห้ารูปคือความรู้สึกของเราที่มีอยู่ในร่างกายในขณะนี้เวทนาคือความสุขความทุกข์เราไม่สุขไม่ทุกข์ซึ่งมีปนกันอยู่ในร่างกายของเราส่วนที่สุขก็มีส่วนที่ทุกข์ก็มีสัญญาคือภาพหรือเครื่องหมายที่เราบอกกันด้วยว่าอันนั้นเกิดนั่นอันนี้เกิดนี้เมื่อเราติดฉลากที่หน้าขวดบ้านในขวดนั้นมีอะไรบ้างแต่สิ่งนั้นมีความหมายเป็นยังไงบ้างและสำคัญหรือไม่สำคัญนี่เรื่องของสัญญาเช่นเรามีไฟแดงสัญญาขั้นแรกก็รู้ว่ามันแดงขั้นที่สองรู้ความหมายไฟแดงหมายความว่าให้หยุดสัญญาขั้นที่สามเราควรจะฟังหรือไม่ควรจะฟังความหมายที่เราต้องการความปลอดภัยในชีวิตก็ต้องฟังดีกว่าให้ความสำคัญ
นี่หน้าที่ของสัญญาส่วนสังขารความคิดปรุงแต่งว่าอันนั้นดีอันนั้นชั่วอันนั้นเกินว่ากันไปตามที่เราเคยคิดพูดกับตัวเองถ้าจะเทียบแล้วสัญญาก็มันคำส่วนสังขารก็เป็นประโยคก็สมมติมันก็ว่าต้องการให้เป็นอย่างนั้นต้องการให้นี่ให้เป็นอย่างนั้นมีจุดประสงค์ในการปรุงในการแต่งความคิดของเราส่วนวิญญาณเพียงแต่รับรู้สิ่งเหล่านี้ที่ถ้าเราแบ่งออกเป็นแบบนี้ได้เราจะได้เห็นว่าความรู้สึกที่ว่าเราของเรานั้นไม่ใช่ความรู้สึกอันหนึ่งอันเดียวกันมันหลายเรื่องเข้ามาผสมกันในนั้นอีกอย่างหนึ่งก็สังขารก็แบ่งออกเป็น3ก็กายสังขารวาจีสังขารจิตสังขารกายสังขารก็ลมหายใจวาจีสังขารก็วิตกวิจารพูดกันง่ายๆก็พูดกับตัวเองส่วนจิตสังขารก็เวทนากับสัญญาสิ่งเหล่านี้เราจะเห็นได้ง่ายที่สุดตอนที่เราพยายามทำใจให้อยู่กับลมได้ก็ลมนี่เป็นตัวกายสังขารที่เราพูดกับตัวเองว่าลมแบบไหนเป็นที่สบายของเราเราทดลองดูตั้งคำถามแล้ววินิจฉัยดูนั่นแหละวาจีสังขารแล้วก็มีสัญญาว่าลมเวลามันเข้ามาในตัวของเรามันเข้าตรงไหนเดินตรงไหนลงหรือขึ้นก็อยู่ที่สัญญาของเราเราแต่งเป็นสัญญาหลายอย่างก็ได้เราทดลองดูก็ก่อนที่เห็นว่าลมก็มีเพียงแต่ความรู้สึกที่ช่องจมูกถ้าจะกำหนดตัวนั้นใจของเรามันจะแคบเข้าไม่ตรงกับที่พระพุทธเจ้าสอนสมาธิก็ต้องให้มีใจกว้างความรู้สึกมันกว้างทั่วทีนี้ถ้าหากว่าเรานึกถึงว่าลมนี่เป็นธาตุอันหนึ่งที่เดินในเส้นประสาทได้เส้นประสาทมีที่ไหนมีทั่วร่างกายของเราเดินในเส้นเลือดก็มีทั่วไปหมดเลยสัญญานี่มันจะทำให้ความรู้สึกของเรามันกว้างขึ้นมาสมาธิของเราจะได้มีฐานที่ใหญ่แต่ที่เราพิจารณาสิ่งเหล่านี้อย่างที่เราสวดเมื่อกี้ในขั้นสูงสุดเราพิจารณาจนเกิดนิพพิทาเบื่อในสังขารทั้งหลายในขันธ์ทั้งหลายแต่ว่าก่อนที่จะให้มันเบื่อหน่ายต้องรู้จักใช้ก่อนให้แต่งเป็นมรรคอย่างสมาธิของเราก็มีความรู้สึกกับลมมีเวทนามีความสุขความทุกข์มีสัญญาที่ว่าลมเดินตรงไหนในร่างกายของเราสังขารที่เราวิตกวิจารถามตัวเองว่าลมยาวสบายไหมหรือลมสั้นใจเข้ายาวออกสั้นเข้าสั้นออกยาวลึกตื้นเร็วช้าแบบไหนแบบที่สบายที่สุดของเราในขณะนี้นั่นมีทั้งกายสังขารและก็วาจีสังขารส่วนจิตสังขารก็สัญญาเพื่ออยู่ในสมาธิของเราจะได้ศึกษาตัวนี้แต่งให้เป็นสมาธิขึ้นมาก่อนที่จะละต้องรู้จักใช้ถ้าหากว่าสมาธิของเราสมดุลก็จะเป็นสมถะกับวิปัสสนาพร้อมกันอย่างเวลาท่านสอนเรื่องอานาปานสติท่านสอนให้พิจารณาเรื่องกายสังขารก็ลมแล้วทำให้มันระงับให้มันสงบนั่นเรามีทั้งวิปัสสนาที่รู้ดูในแง่ของสังขารสมถะอยู่ที่ว่าเราจะพยายามให้มันระงับให้มันสงบจิตสังขารก็เช่นเดียวกันเราดูเวทนาดูสัญญาของเราต้องพยายามให้มันสงบสัญญาแบบไหนมันสงบที่สุดเวทนาแบบไหนสงบที่สุดแล้วก็แต่งของเรานี่เรียกว่าเดินคู่กันไปเลยพร้อมกันเพียงแต่ว่าเหมือนคนเดิน
ต้องใช้เท้าทั้งสองเท้าพร้อมกันแต่ว่าจะหนักทางซ้ายทางขวาต้องกลับไปกลับมากลับไปกลับมาถ้าว่าพยายามกระโดดเฉพาะข้างเดียวไปไม่ตลอดถ้าว่าใช้ทั้งสองข้างมันเดินไปทั้งไหนเพราะฉะนั้นพยายามทำจิตให้เป็นสงบให้มันเป็นสมาธิพยายามเข้าใจว่าตอนที่ทำให้เป็นสมาธิเราทำอะไรอยู่จิตใจของเราจะเจริญในคุณธรรมทั้งคู่มันเดินพร้อมกันไปได้ไกล
ก่อนที่จะออกจากภาวนาแผ่เมตตาให้ทั่วโลกขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสงบสุขทั่วหน้ากันเทินส่วนผลบุญกุศลที่เราได้สร้างมาถ้ามีใครอนุโมทนาเราก็ยินดียกให้เข้าหมด Before we leave meditations, but thoughts of goodwill to all beings in all directions. Think of whatever sense of peace and well-being you felt during this meditation and dedicate it to others. May we all find peace and well-being in our hearts. And with that thought, you can open your eyes.